Ааспыт өрөбүллэргэ Таатта улууһугар ардах тохтообокко түһэн, үрэх уулара айан суолугар тахсан сырыыга күчүмэҕэйдэри үөскэттэ. Саха сирин биир кэлим диспетчерскэй сулууспата иһитиннэрбитинэн, ардахтан уопсайа улуус нэһилиэктэригэр араас хайысхалаах алта суол ууттан эмсэҕэлээтэ. Билиҥҥитэ Таатта Амматын сүнньүгэр сытар нэһилиэктэргэ Чымынаайыга, Харбалаахха, Чычымахха уонна Даайа Аммаҕа уунан эрэ сырыы олохтонно. Суолу чөлүгэр түһэрии үлэтэ бу күннэртэн региональнай суолталаах Уолба, Булун нефтебаза хайысхатынан барыаҕа. Балаһыанньаны сиһилии телефонунан улуус баһылыгын маҥнайгы солбуйааччыта Николай Унаров кэпсиир. Урукку сылларга сааскы халаан уутун кэмигэр кылгас кэмҥэ распутиста кэмигэр эрэ тохтоон баран суол халлаан кэннэҕинэ син көнөн проезд баар буолар этэ. Былырыыҥҥы сыллаахха үрдээх ити уулаах түмүгэр суолларбыт наһаа күүскэ алдьананнар үстэ-төртө өрөмүөн ыытыллыбытын үрдүнэн үрдээх ыарахан ситуация билигин да баар. Бүгүҥҥү күннээххэ суол ис туруга Таатта улууһугар олус диэн мөлтөх, критическэй. Балаһыанньа ыараханнаан билигин холобура уон нэһилиэгиттэ сиринэн эбэспит суох. Ол иһигэр ыраах нэһилиэктэрбит Харалдан, Уус Таатта, Баайаҕа, үс Амма Өнньүөр түөрт нэһилиэккэ Чымнаайы, Харбалаах, Чычымах, Даайым Мата суоллара быстан, эрэй мумаҕаны көрө сылдьаллар уонна Алаас эргин нэһилиэктэрбит быйыл эмиэ суоллара айас быстан билигин эмиэ гусеничнай эрэ техника Туора Күөлгэ Дэбдиргэҕэ аһы-таҥаһы илдьэр. Манна ааспыт нэдиэлэҕэ биһи улуус баһылыга Соров Михаил Михайлович уонна улуус депутаттара кыттыылаах мунньах транспорт министерствотыгар буолбута. Ол онно кэпсэтиилэр түмүктэринэн суол өрөмүөнүгэр үп-харчыттан министерствоттан көрөргө диэн этилиннэ. Инньэ гынан билигин биһи хабаар Таатта Автодор тэрилтэ үлэни саҕалаан эрэллэр. Кэбээйи нэһилиэгин биир бигэ туруктаах ыала Беленковтар дьиэ кэргэттэрэ бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, ынах сүөһү иитиитинэн сүүрбэччэ сыл дьарыктаналлар. Сардаана бааһынай хаһаайыстыба сылын аайы курун учаастагар тахсан сайылыыр. Киэһээҥҥи ыамҥа Туйаара Кокорева тиийэн үлэни-хамнаһы билистэ. Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба быйыл ыам ыйын икки күнүттэн сайылыкка тахсыбыта. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Афанасий Афанасьевич ыал амарах ийэтэ Татьяна Николаевна 42 сыл устата сүөһү үлэтигэр илиилэрин араарбакка үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллилэр. Куруҥ учаастагар Беленковтар бэйэлэрин хаһаайыстыбаларыгар 16 ыанар ынаҕы туталлар. Уопсайа кыралыын-улаханныын чааһынай дьон сүөһүтүн холбоон туран 60 ынах сүөһүнү көрөллөр-истэллэр. Күҥҥэ иккитэ ыыллар, быһа холоон күн аайы 120 киилэ үүтү Томтор үүтү астыыр кооперативка туттараллар. Чуут көтөхтөрө сыстылар быйыл кыһын. Быһайын оппут ынырык үүммэтэҕэ дии. Онон наар турбаах отугар чуут улаханнык бырахтара сыһан бараммыт өрүттэн эрэбит. Үүт ас дьэ эбиллиэх курдук буолан иһэр. Беленковтар сайылыкка иккиэйэҕин эрэ үлэлииллэр. Эбии көмөҕө дьону үлэҕэ ылыахтарын баҕараллар да, сайылык ырааҕынан ким да буолуммат. Хата үүтү соҕотуопкалыыр тэрилтэ сайылыкка бэйэтэ техника ыытар буолан, үүт таһыытыгар кыһалҕа үөскээбэт. Былырыыҥҥы этиҥнээх дьылтан сылтаан электродойкалара үлэлээбэккэ турар. Туохтаахпыт ити били дойкалаахпыт. Былырыын икки төгүл этиҥ охсон кыайан ылбатахпыт, трансформаторбыт. Оттон быйыл бу ыһыаххын үүрбүт буолла дойканнан эдэр ынахтарбыт. Блинковтар быйыл үгүс эккирэтиһии туруорсуу кэнниттэн депутаттар олохтоох салалта, тутаах тэрилтэлэр көмөлөрүнэн «Семейная ферма» программаҕа кыттыһан 20 миэстэлээх аныгы тииптээх хотон тутуутугар ылыстылар. Аны күһүн үлэҕэ киллэрэр соруктаахтар. Онтон эһиил сайылыктарын эмиэ оҥостор былааннаахтар. Бу курдук сайылык сайаҕас ыалай Блинковтар хороҕор муостааҕы иитэн, үрүҥ илгэни дэлэтэн, төрөөбүт нэһилиэктэригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар бары сыраларын, санааларын уураллар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Амма улууһа былыр-былыргаттан өҥ хочолордооҕунан аатырар. Бу кэмҥэ манна үгэс курдук ыһыы үлэтин үгэнэ. Амматтан Мария Иванова. Василий Харитонов салайааччылаах Амматааҕы биригээдэ бу күннэргэ бурдук ыһыытын үлэтин түмүктээтэ. Күн бүгүн кооператив хойуу учаастагар 6 гектарга хортуоппуй, 1 гектарга моркуоп, сүбүөкүлэ, итиэннэ 2 гектарга хаппыыста хас да көрүҥүн аһаҕас груҥҥа олорто. Былааммыт былааны хопуустабыт киэнэ гааттан үс сүүстүү сентнер. Дьэ сыл аайы онтукабытын куһаҕан оһуохтуулааччыбыт быйыл даҕаны ылыахпыт диэн эрэллээхпит. Быйыл хойуу учаастакка 60-70 тоннаҕа анаммыт овощехранилище тутуута саҕаланна. Тутууну Зерноград хааччахтаммат эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытар. Финансированиетын балан нэһилиэк дьаһалтата Селекция Василий Никентьевич көмөлөстө үрдээн. Кини кыһыннар айыннары бу бригада тиэрдэҕинэ оҕуруокка даҕаны үрдээн көмөлөһө турар. Онон махталбыт кини улахан. Мантан сайын ол үбэ хачыта кыалыннаҕына быйыл үлэ киириэхтээх этэ. Туоҕа утеплитель гына барыта ылыллан куоракка сытар диэтилэр. Сайын ортото да хаһан да кэлиэхпит диэбиттэрин кэтэһэбит. Оҕуруотчуттар биригээдэлэрэ алта үлэһиттээх. Биригээдэ үлэтигэр нэһилиэк дьаһалтата күүс-көмө буолар. Ол курдук бу күннэргэ көмөҕө нэһилиэк оҕо саадтарын үлэһиттэрэ таҕыстылар. Биһи буолла урут өссө шептээх этибит. Ол шептээх буоламмыт туох баар бырааһынньыктары, байдары, үлэлэри хамнастар манна кэлэн көмөлөһөр этибит. Ол онно кинилэр биһиэхэ олох детсадпытыгар даҕаны, бэйэбитигэр даҕаны оҕуруот аһын олох хааччахтаабакка билсэллэр этэ, биэрэллэр этэ. Хортуоппуй, моркуоп, сүбүөкүлэ ыһыыта түмүктэннэ. Аны бу күннэргэ хаппыыста үлэтэ бүтүөҕэ. Биригээдэ үлэһиттэрэ мантан сайын өлгөм үүнүүнү ыларга сыралаах үлэлэрэ саҕаланна. Онтон саҥа овощехранилищелара үлэҕэ киирдэҕинэ, оҕуруот аһын кыһыннары-сайыннары харайар, атылыыр кыахтаныахтара. Мария Иванова, Саргылаана Харитонова, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүн Дьокуускайдааҕы армияҕа ыҥырыы пуунугар саллааттары таарыы сиэрэ-туома ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ сулууспаҕа барар уолаттар чугас дьоно, доҕотторо кытыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы сылга бу призыв иккис түһүмэҕинэн буолар. Бастаан утаа уолаттар Хабаровскай кыраайга үөрэниэхтэрэ, онтон салгыы байыаннай чаастарга сулууспаларын ааһыахтара. Айар аартыкка үктэнии үөрүүлээх күнэ. Бүгүн Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун бүтэрээччилэрэ идэни баһылаабыттарын туоһулуур диплому үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Үрдүк үөрэх кыһатыттан быйыл үс сүүстэн тахса культура салаатын специалиһэ кынаттанна. Онтон институт кэлэр үөрэх дьылыгар сүүстэн тахса эдэр киһини үөрэххэ ылыаҕа. Сиһилии Катерина Аммосова. Үҥкүү искусствотын кэскиллээх эрэлэ Василий Петуховка бүгүн олоҕун биир өйгө хатанар бэлиэ күнэ. Биэс сыл түмүктэннэ, эдэр киһи сөбүлүүр идэтин баһылаата. Василий аны кэлэр күҥҥэттэн үөрэммит кыһатыгар преподаватель быһыытынан ыччаты уһуйар үрдүк эппиэтинэстээх сылдьар. Бу биэс сыл үөрэммитим тухары элбэх ситиһиини аҕалла. Аар аартык ансаамбылын күлээппинэн киэн туттабын. Элбэх сири дойдуну көрөн кэллибит. Арктикатааҕы искусство культура института быйыл үс сүүстэн тахса идэлээх үлэһити олох киэҥ суолугар атаарда. Кинилэртэн сүүрбэттэн тахса эдэр киһи кыһыл дипломнаах бүтэрдилэр. Дьоннор этэллэр да наар устудьуонныыр сыллар түргэн баадьыс элэс гынан ааһыахтара диэн итэҕэйбэтэҕим. Кырдьык оннуга эбит дии санаатым. Үчүгэй баайдык аастылар. Бу санаатахха элбэх кэрэ түгэннэр элбэхтэр. Институттан быйыл курсун анньыммыттар ортолоругар номнуо балет искусствотыгар, театр сыанатыгар дьоҕурдарын көрдөрбүт ыччаттар бааллар. Ол эрээри бүтэрээччилэртэн алтыан бырыһыаннара тыа сиригэр үлэлии барар санаалаахтар. Дойдубар Аммаҕа ыҥыраллар, Мэҥэ Хаҥаласка ыҥыраллар, оннуттан Одумаҕалтан көрөммүн, ханна туох хайдах үчүгэйинэн таламмын отто биллэн турар бараммын үлэлиэм дии саныыбын. Көлүөнэни көлүөнэ солбуйар быйыл култуура института сүүстэн тахса миэстэҕэ абитуриены үөрэххэ ылыаҕа. Үрдүк үөрэх кыһатыгар барыта түөрт факультеттан музыкальнай искусство, хореография, дизайн, графика, онтон да атын идэҕэ уһуйаллар. Маныаха быйыл музыкальнай педагогтары бэлэмниир хайысха эбии арыллан сүүрбэттэн тахса ыччаты ылыахтара. Ону таһынан сүрдээх интэриэһинэй направление биһиэхэ баҕайахаллаҕата киирбитэ. Декоративно-прикладной искусство косторезное дело аан бастакыттан баар. Ону таһынан биһиги художественный металл диэн улаата ювелирдары бэлэмниибит. Онон быйылгы дьылга ювелирдары эмиэ набордаары олоробут. Быйыл дойду үрдүнэн культура сыла. Ол быһыытынан туһааннаах институт идэлээх үлэһиттэри бэлэмнээһиҥҥэ үлэтин былааннаахтык ыытта. Онтон үөрэххэ туттарсыан баҕалаахтар бэс ыйын 20 күнүттэн докумуоннарын тиксэрбитинэн барыахтара. Маныаха баҕалаах үөрэххэ киириигэ биир кэлим экзамен түмүгүн сэргэ айар дьоҕур быһаарар оруоллаах. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Көҥүл тустууга Россия чемпионатын көрсө «Покоривший Олимп» диэн ыйынньык сүрэхтэннэ. Кинигэ ааптара спортивнай суруналыыс, Саха сирэ хаһыат Дьулурхан сыһыарыытын кылаабынай редактора Петр Павлов оҕо эрдэҕиттэн мунньубут материаллара, хаартыскалара, үгүс сылларга ыыппыт статистиката барыта хомуллан киирдэ. Юргияна Егорова кэпсиир. Тустуу дириҥ ис хоһоонноох историята өссө 1904 сыллаахха Америкаҕа Сент-Луис куоракка ыытыллан ааспыт үһүс Олимпийскай оонньуу программатыгар киириэҕиттэн аан дойду үрдүнэн интэриэһи тардан биһирэбили ылан барбыта. времени он уже был чемпионом мира. За все 40 лет своей спортивной жизни он не проиграл ни одной схватки. Сити кэмтэн ылата отутус Лондоннааҕы Олимпиада чемпионнара барыта биир кинигэҕэ түмүллэн олохторун саамай чаҕылхай ситиһиитин, Олимп чыпчаалын дабайбыт улахан кыайыыларын Бу саҥа тахсыбыт ыйынньыкка сиһилии билсиэххэ сөп. Кинигэ өссө икки сыллааҕыта тахсыан сөбө. Ол эрэн ааптар Петр Павлов кинигэни суруйан таһаарар чэпчэки соҕус буолуо, ол эрэн үп-харчы боппуруоһа кыаллыбат диэн этэр. Онуоха бу кыһын Егор Борисов Дьокуускайга дойду чемпионатын туруорсан сөбүлэҥи ылыыта бу киэҥ хабааннаах энциклопедия тахсарыгар олук буолбута. Петр Семенович тэрилтэтэ Медиа Холдинг Якутии үбүлээн. тыһыынча экземпляр таҕыста. Бу Саха сиригэр тустууну өрө тутарбытын, сөбүлүүрбүтүн, таптыырбытын уонна киэн туттарбытынан тустуунан бу биир Петр Семенович дьонугар-сэргэтигэр, сахатын дьонугар бу бэлэҕэ буолар. Онон биһиги өйөбүл буоламмыт кинини өбүлээн, өйөөн бу кинигэни таһаарбыппытыттан киэн туттабыт биһиги. Петр Павлов бэйэтэ тустуунан дьарыктаммыт уонна бу көрүҥү сиһилии ырытар, чинчийэр киһи быһыытынан матырыйаалын оҕо эрдэҕиттэн мунньан саҕалаабыта. Санатан этэр буоллахха, 2011 сыллаахха ыытыллыбыт чемпионат иннинэ Покорившие Олимп кинигэ маҥнайгы чааһын сүрэхтээн турар. Онно чемпионнар көрдөрүүлэрэ 1952 сыллаахтан кэпсэннэр этэ. Тоҕо диэтэр сити сылтан Россия бөҕөстөрө Олимпиадаҕа кыттан барбыттара. Онтон бу таһаарыыга бөҕөстөр статистическай көрдөрүүлэрэ ханна да суох хаартыскалара саҥа информация киирэн биэрдэ. Бу кинигэ үчүгэй баҕатык сыа-сым кудук тутан уонна верстка да быһыытынан, бэчээтин хаачыстыбатын да быһыытынан наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан таҕыста диэн мин сүрдээҕин астынабын. Олимпийскай чемпион Александр Иваницкайга мин билсэбин. Киниэхэ бастакы кинигэбин бэлэхтээбиппэр кини наһаа үчүгэйдик бэйэтин санаатын суруйан ыыппыта. Бу манна бу тустууну чинчийэн, суруйан кинини үлэлиир суруналыыстар бааллар эбит уонна бу кинигэ хака сириттэн тахсыбыта хаамай сөп диэн наһаа күүстээх тыллары суруйан миэхэ ыыппыта. Бүгүҥҥү пресс-конференция кыттыылаахтара маннык дириҥ ис хоһоонноох энциклопедия өссө ханна да тахса илигин ураты суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Онон ааптар Петр Павлов бу ыйынньыга бүтүн саха норуотугар улахан бэлэҕэ буолар. Покорившие Олимп кинигэ чемпионат кэмигэр триумфка өссө киэҥ араҥаҕа сүрэхтэниэ. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дуплетный спортинга Россия чемпионатыгар Николай Кобяков бу категорияҕа саамай бастыҥ көрдөрүүнү ситиһэн чемпион үрдүк аатын сүктэ. Бэс ыйын 15 күнүгэр Тольятти куоракка 200 тэриэлкэттэн 171-ин табан, төрдүнүс маастары биир норуоттар иккидларынааҕы кылаастаах маастары кэннигэр хаалларан триумфальный кыайыыны сурунна уонна спорт маастарын нуорматын толордо. Күрэхтэһиигэ барыта 104-тэн тахса регионтан, куораттан кыттыыны ыллылар. Маны сэргэ атын спортсменнарбыт эмиэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Хамаанданан ытыыга Николай Кобяков, Николай Тянов уонна Алексей Васильев иккис, Игорь Егоров Артур Николаевтыын үһүс миэстэҕэ тигистилэр. Мантан салгыы улахан уонна компакт спортиҥҥа Россия чемпионатыгар уонча спортсмен барара былааннанар. Онтон аан дойду чемпиона Аял Макаров Португалияҕа аан дойду түһүлгэтигэр кытта бараары бэлэмнэнэр. Мастер норматым эккирэтиспиним иккис сылым уже. Чугаһыы дьыбытым аҕыйах киирбэтэ да быйыл оттон үчүгэй дьарыктанан хайаан специально нормативы даарабын барбытым. Китин бииргэ чемпионат России мана Дьокуускайга буоларыгар военно спортивная саалан бэлэхтээбитэ. Бэйэм дьарыктаммыта. Билин да дьарыктанар олус ытыынан ол сааттан аҕаламмыта. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут бу курдук этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.